Nihin caan zong hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni a sunglawi tukmi caan zongah nannih he ruahṭi awkah Pathian bia ka thimmi James a ngan pahnih a hme 14 in 26 a donghnak tiang kha a si lai i 14nak le 26nak kha ka rak rel lai. James a ngan pahnih a hme 14. Ku le ka nau hna pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? 26nak ah cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Siacan saupi kan la lai lo. I a ka hin ka kip hmun kip ah online in an thlahmi sermon tampi ummi si aho paoh kan ngai cio i cucaah saupi kan chim zongah khan hika hmun ah hin aa pummi zong kha kan tlawm caah a ngaitu zong kha cutluk kan tam lai tiah ka ruat lo i chim duhmi cu sermon kha kanmah le thazaang kan i lak deuhmi kha ummi midang ta zong kan ngei zong kan ngaih zong ah khan a ṭhami a si i kanmah le kan duhmi thlarau lei ah kan ṭhawntertu a si poah ahcun zei sermon paoh kha kan ngaih kha a ṭha i kan chim lengmang bantukin sihmanhsehlaw kan i pumh chung te ah hin cun MSCC member hna zong kanmah le kan inn cio tein zumh awk tlak tein nazi pakhat chung lawng a si ko a sau bik nazi pakhat le 15 tiang kan hmanmi a si i cu chung ah cun mah le innte in pumh khawh rak i zuam ceu peng u ti kha nawl ṭhan ka duh. Zei ruangah ti ahcun atu kan boruak he cun zeitik ah dah biakinn hi kan on ṭhan te lai ti hi ahohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah cun tukum chung hmanh hi pumh khawh lo dawh kan si. Cu dirhmun cu kan si caah cun biatak tein thla kan cam a hau ti zong kha chimchih ka duh. Hi ni caan ah Pathian nih damnak a kan pekmi hi zeitluk in dah a sunlawi. I kan dam lio caan ahcun dam a sunlawi zia kha thukpi in kan thei kho theng lai lo. Zahan zan ah sermon pakhat Reverend Dr. Thanei Fai nih a chimmi tlawmpal te ka ngai i ka thinlung chungah fakpin rian a ṭuan. Mizoram Aizawl i mirum taktak a simi pa chunga timi a rum taktak. Aizawl ah inn tampi a ngei mawṭaw hmanh hi chiahnak hmanh a ngei cawk lo a ti. Keimah nih ka theihmi si cun private college zong a ngeimi si a rum taktak. Sihmanhsehlaw cu pa cu a zaw i a chunglei zawtnak a si i si chu tu i chue phunphun i a zawt tikah khan khuaika hmanh a kal kho lo ti. I Aizawl i inn a sang bik a cungah khan a ṭhu i lam lei a va zoh ah khin lam pawng i a vakmi pawl hna kanmah Tidim leimi pawl lam pawng i fungvoi rawh an zuarmi hiti bantuk kha an caw i khakha kaa thaw tuk in an eimi kha a hmuh a ti. I a chimmi cu ka ngaihchiah chawva vialte hi kan in chuh dih lai i khi hna lam pawng i tuktak a zuar i kaa thaw teng fungvoi rawh hna a eimi pawl bantuk khi silaw te rak kan ti rak ka ti hna sehlaw cucu kaa thim deuh lai tiah a ti. Cucu ka nunnak ah bia tampi a chim. Cucaah ni ni can ah rumnak vawlei chaw le va thil le ri kan timi vialte hna hi kan dam lo bu in kan ngeihmi hna kha cu nuamhnak lawmhnak um kho hrimhrim lo. Ka chim duhmi cu a zawmi caah zeitluk in dah dam a sunlawi zia kha an i fian. Cucaah nangmah le keimah nih ni can ah Pathian nih damnak a kan pek tikah hin voi tampi cu kan dam man hi a man tampi kan ngeihter lo caan tampi um ko lai tiah ka ruah. Cucaah nihin ni caan ah chim ka duhmi cu zumhnak timi hi tuahnak tel lo cun a thimi zumhnak a si tiah Baibal nih a kan cawnpiak bantukin voi tampi cu zumhnak le tuah tuahnak kan ti tikah hin a nganpimi tuahnak lawng khi tuahsernak ah kan ruah. Sihmanhsehlaw nihin ni chan ah zumhnak le tuahnak te ka chim tikah hin tuahsernak hi a nganpi in kan thawk khawh lai lo na tein nihin ni chan ah prayer worship kan hruaimi te hna, music kan tummi te hna, live kan thlahmi te hna zong hi Pathian kan zumhnak ah tuahsernak ah aa tel vemi a si ti zong hi chimchih ka duh. Cucaah voi tampi cu a prayer worship hruai te hna cu music tum te hna cu live thlah te hna cu kan ti kho men. Sihmanhsehlaw zumtu kan sinak ah a biapi taktakmi zumhnak lei kar kan hlannak ah aa thawknak a simi ah aa telmi a si. Cucaah nihin ni caan ah friend worship kan hruaimi te hna biakinn ah aa hoi nih inn ah nuam tein an um lio caan i live kan thlahmi te hna hika hmun ah a projector kan tlaihmi te hna hi zumhnak i kan tuahsernak ah aa tel vemi a si ti hi nihin ni caan ah chim hmasa ka duh. Zeiruangah ti ahcun voi tampi cu tuahnak kan timi hi kanmah cio zong kan si. A nganpi tuahnak lawng khi tuahnak ah kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw zumhnak i tuahsernak cu faten aa thawk ding a si timi kha chim ka duhmi a si. Cucaah Baibal nih a timi cu tuahnak tel lo zumhnak cu zumhnak thi a si a ti. I Hebrew ngan 11 paruk ahcun zumhnak loin Pathian lunglawmhter khawh a si lo a ti. Cun Baibal dang ah kan hmuh ṭhanmi cu tuahsernak loin zumhnak tling hmuh khawh a si lo ti a ti ṭhan. Cucaah cucu aa peh dihmi a si. Cucaah nihin ni caan ah zumhnak kan ti lengmangmi hi biaknak tuahnak aa tel lo ahcun a thimi a si. Hika zawn ah James a ngan pahnih 19 ah kan rel si ahcun Pathian cu pakhat lawng a si ti kha ti nan zumh a ti. A ṭha ko. Khuachia zong nih cucu an zumh ve ko a ti. Pathian pakhat lawng a um ti cu kan zumh ko. Baibal nih a chim duhmi cu a zumh tiang cu a foi ko. Cucu khuachia zong nih an zumh i an zumh tuk ah an ṭih i a ther in an ther a ti. Khuachia zong nih Pathian um ko ti cu an zumh. Sihmanhsehlaw zeidah an tuah lo? An bia duh lo. A ca rian an ṭuan duh lo. Pathian nih tuahmi ser a tuahmi thil tu kha a dodaltu an si. Cucaah ni ni can ah Pathian ka zum ka zum kan ti i kan tuah ve lo si ahcun khuachia nih an zumh i a ṭin an ti i a ther i an ther bantuk hi kan si ko lai ti hi chim ka duh. Cucaah khuachia zong nih an zumh tuk ko nain an bia duh lo. Pathian caah Pathian nih si hna seh tiah kan duhmi chungah an i tel kho lo. Tuah duhnak thinlung an ngeih lo tikah an zumhmi kha a thimi a si. Vawlei cungah a min thang ngaimi evangelist Ringhat Bungki timi nih a timi cu Pathian cu a zungzal in rian a ṭuantu sinah a ṭuan ve a ti. Cun a cawlcangmi sinah a cawlcang ve a ti. Asinain a ṭhu sawsawhmi sinah a ṭhu duh ve lo a ti. Cucaah ninni can ah zumhnak kan ti lengmangmi, Pathian kan zumh, Pathian kan biak kan ti lengmangmi hi Baibal nih cun tuahnak tel lo ahcun a thi a ti. A si kun ahcun khamhnak cu Pathian vel thawng a lak in kan co. Khamhnak cu Pathian nih a lak in a kan pekmi a si kan ti a hman ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi khamhnak kha free a si ko nain voi tampi cu tuahsernak in kan langhter lo tikah biahalnak um khomi cu cu pa cu ba sorry Baibal nih khamnak cu a vel thawng in a si tuahsernak thawng in a si lo zeidah tuah hau ti kan ti men lai sihmanhsehlaw cu a lak in khamnak a comi pa nih cun khamnak a co taktak si ahcun tuahsernak in kham a conak cu a langhter a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tu le nau hna nih ni can ah khamnak cu free a si i khamnak cu a lak in Pathian nih a kan pek caah kan duh pon kan um kho. Kanmah sirem ning in Pathian kan biak kho. Pathian le kar kan hlang kho ti a si lo. Na piantharnak taktak kha khamh free a lak tein na conak kha na tuahsernak ka tuahsernak in ka langhter ding kha a biapi ngaimi a si. Cu lawng si loin voi tampi cu keimah zong nih a si ah midang zong nih a si ah sermon kan chim tikah kanmah nih kan duhmi an chimmi lawng kha kan cohlan khawh. Kanmah kan tlamtlin lonak, kanmah kan ṭhat lonak kong, kan santlaih lonak kong an chim ahcun kan cohlang kho ti lo. Tahchunhnak ah ahohmanh tlamtlingmi kan um lo i keimah ka tlamtlin lonak kha kan kan secretary nih chim seh law keimah ka santlaih lonak kha chim seh law ka cohlan khawh lo si ahcun zumhnak tling ka ngeih lo caah a si. Cucaah ka tlamtlin lonak ka ṭhat lonak an chimmi kha lunglawm tein ka cohlan ahcun ka zumhnak a tlamtlinnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah voi tampi cu zumtu kan sinak ah cucu kan i fiang ko nain kan tuah kho lo. Keimah zong ka si. Cucaah kan kan chairman a tlamtling lo, san a tlai lo, a chambaunak a tam tuk kan ti i A theih ko i amah zong nih aw ka chambau a tlamtling ka tlamtling lo kaa zuam lai tiah lunglawm tein a cohlanmi kha Bawipa a zumhnak i a tlamtlinnak cu a si. Cucaah ninni chan ah voi tampi kan nunnak ah hin thawngṭha kan chim tik zongah hin nangmah na duh zong in nangmah nih na cohlan kho tiang nangmah nih na ei khawh tiang keimah nih kei khawh tiang lawng kha Pathian lei ah kar hlanpi kan i timhcia ahcun kan chambaunak kha kan i hmu lo tinak a si. Cucaah ninni chan ah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu zumhnak cu tuahnak tel loin a thimi zumhnak a si a kan ti bak. Cucaah ninni chan ah dawtnu le nau hna cucaah zeidah kan tuah lai? Kan zumhnak ah ninni chan ah Pathian sin i kan nun kan pe chawva kan pekmi vialte hna zong hi tuahsernak a si. Cucaah ka chim cang bantukin tuahsernak kan timi hi midang nih an tuah bantukin tahchunhnak ah ni ah rawl ni 40 an ulh, ni 15 an ulh, ni 21 zong an ulh, tampi an ulh. Sinain kan ulh kho ve lai lo. Sihmanhsehlaw cu kan ulh khawh lo zongah nangmah nih na tuah khawhmi tiang keimah nih ka tuah khawhmi kan si khawh tawk kan thiamnak Pathian nih talent a kan pekmi in Pathian ram ca i kan tuhmi kha zumhnak a tlintertu cu a si. A sau lai caah Baibal kan relmi ah khan ku le ka nau hna pakhat khat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak in a langhter lo ahcun zeidah a ṭhahnem a ti. Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw tiah a ti. Cun a perim cu a biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh, i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem a ti. Kan pawngkam ah hnipuan ngei lomi an um, a pawṭammi an um, a harsami tampi an um. Sihmanhsehlaw kan hmuh ko hna, pek awk kan ngeih ko hna, ṭhen awk kan ngeih ko hna, nun hrawm awk kan ngeih ko hna nain pek ṭung loin kha Bawipa nih in umpi ko hna seh, Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan ti hna i an herhmi hnipuan kan pe hna lo i an herhmi ti le rawl kan pek hna lomi kha Baibal nih cun a thimi zumhnak a timi a si. Cucaah ni chan ah ka chim cang bantukin tahchunhnak ah ka hin kan chairman pa nih phaisa fanghra a herh hna. Fanghra cu ka pek khawhmi a si. Asinain amah ca fanghra cu a sunglawi tukmi a si. Voikhat einak ca a ṭhahnem tukmi a si. Sihmanhsehlaw kan kan chairman pa nih rawl ei awk an ngeih lomi ka theih ka hmuh ko. A pe khotu dirhmun ka si ko nain khah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka ti hna i ka kaltak hna, zeihmanh ka ṭhenh hna lo a si ahcun cucu Baibal nih zeidah a ṭhahnemmi zumhnak cu a si tiah a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah nin nih chan ah zumhnak zumhnak kan ti lengmangmi hi aw Bawipa na ṭha tuk, Bawipa na ka dawt tuk, kan chungkhar ca na ṭha tuk, kan Khrihfabu ca na ṭha tuk tiah kan au lengmang ko nain kanmah lei in nun pek duhnak, ṭuan duhnak thinlung kan ngeih lo si ahcun cu kan chimmi vialte cu Baibal ning in cun a thimi zumhnak a si. Cucaah Baibal nih nan zumhnak a tlinnak cu nan tuahsernak in lang seh a ti caah nihin ni chan ah zumtu kan sinak cu kan theipar kan tuahsernak ah khan mi nih an hmuh awk a si. Cucu ahohmanh nih kan tuah kho cio lo. Sihmanhsehlaw zumtu kan si bantukin Thiang Thlarau bochan in kan tuah khawh lomi kha kan tuah khawh nakhnga caah karhlan kan i zuam kha a biapi mi cu a si. I hika zawn ah Hebrew a ngan 11 chungah zong ah khin kan rel si cun zumhnak kong tampi a ṭial. Abraham zumhnak siseh a Noah zumhnak siseh cun hlawhhlang nu Rahab zumhnak kong siseh a ṭial. Hika James chung zong ah hin a ṭialmi cu Abraham kong le hlawhhlang nu Rahab kong kha a ṭial i cucu an tuahsernak kha a si. Genesis a ngan 12 ah siseh, 24 ah siseh, a 22 ah siseh, Abraham nih a tuahsernak kan hmuh. Abraham cu Haran khua a um lio ah na ngaihchiat chawva le na inn na lo na kal tak lai i kan hmuhsak mi ram ah na kal lai tiah a ti. Kan hmuhsakmi ram ah na kal lai a ti tikah Abraham nih a hmuh lomi a si, a hngalh lomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian a zumh, Pathian aa bochan caah cu ka lei ahcun zumhnak in kar a hlang. Cucaah chim duhmi cu Abraham nih aw Bawipa kan zumh ko. Sihmanhsehlaw na ka chimnak hmun kal tiah na ka tinak hmun hi ka phan bal lonak a si, ka hmuh bal lomi a si caah ka kal kho lai lo ti sehlaw a zumhnak tlamtling lomi a si. Sihmanhsehlaw a hmuh bal lomi, a hngalh bal lonak, a phanh bal lonak hmun ah khan Bawipa zumh bu tein a kal tikah cu a tuahsernak nih a zumhnak cu a tlinternak cu a si. 22 ah Pathian nih Abraham cu a fapa Isak a hal ṭhan. Aw Bawipa kan zumh ko tiah Moriah tlang lei ah kal in pek lo in um sehlaw a zumhnak a tling lomi a si. Cucaah nin ni can ah zumhnak kan ti lengmang mi hi tuahsernak he a kalṭimi an si timi kha chim ka duh. A donghnak ah Rahab kong hla kha kan i thim sual ah tuahmi le ṭhatnak ngei lo timi kha kan sa te hna lai mu, nan kawlnak a har sual ah ti bia. Rahab hlawhhlangnu Rahab Joshua ngan pahnih chungah fiang tein kan hmuh. Jericho khua ngiatu pahnih hna kha an inn ah a tlunter hna tikah Jericho siangpahrang nih nan inn ah mi an ra maw a ti. An ra ko, sihmanhsehlaw khuaika an kal ti ka thei lo a ti. Cucaah chim duhmi cu hlawhhlang nu a si ko nain Pathian bia kha a cohlan i a zumh tikah cun mi caah ṭhatnak, an luat khawhnak Pathian mi hna caah lam a sialpiak hna ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cun 26 i Baibal kan relmi ah khan cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong hi tuahnak loin a thi ve tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah hin ka chim cang bantukin midang bantukin thla tampi kan cam kho men lai lo, midang bantukin peknak lei zongah kan ṭhawng men lai lo, midang bantukin Baibal rel zong kan ṭhawng men lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih Pathian na zumhnak, Pathian naa bochannak ah khan nangmah nih na tuah khawh te um ko, nangmah nih na ti khawh tawk te um ko. Cucaah nihin ni caan ah Bawipa kan zumhnak, Pathian lei kar kan hlannak ah hin tuahsernak tel lomi zumhnak cu zumhnak thi a si i tuahsernak ah a um lomi zumhnak cu zumhnak tling a si lo caah kannih zong nihin hi Pathian kan zumhnak, kan Pathian kan i bochannak hi tuahsernak he kalti sehlaw cu kan tuahsernak nih cun kan zumhnak a fehter chin lai i Pathian lei ah ṭhawng chinchin in kar kan hlang kho lai. Cucaah Baibal nih a kan cawnpiak bantukin pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong hi tuahnak tel loin a thimi a si a ti bantukin kannih zumtu vialte hna zong nifatin kan nunnak ah Pathian kan zumhnak hi tuahsernak he a kalṭimi a si khawh nakhnga nin thawngṭha kan chimmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.